Hoy me crucé con esto y me hizo mucho sentido, por eso te lo comparto. Yo nunca pierdo, y no lo digo desde el ego, lo digo desde el amor y la conciencia. Si algo no ha sido en mi vida, algo mejor llegará. Si alguien se fue de mi vida, no pertenecía conmigo. Yo nunca pierdo nada, porque no puedo perder cosas que no son para mí. Todo lo que es para mí se quedará conmigo. Te invito a pensar así, cada cosa sucede por alguna razón. Hoy por ahí no lo entiendas, estés dolida o dolido por eso que te está pasando, pero confía en que a la vuelta de la esquina hay algo mucho mejor.